अहनबदा मरु ओइबा पाव मणिपुरदा ILP नियम चुमना चटना हंदबगी मायोक्ता यानिंगदबा फोंगदोक्तुना JCILPS ना सिंदुना ngasi sit in protest ama Kaisampat Laimazam Laikai community hall da pangthokre Awang Nongpo ki oiba Human Rights Convention and the Law in the Northeast ki thoram ngarang Guwahati da laiba Don Bosco Institute Kharguli da loishinkre Amadi Jammu amasung Kashmir da thang tagi certificate pairabadi government ge thabak changbada quota pirabasu thang tagi horakfam oidiba Manipur dadi police constable changbagi lambi fauba PBD hairi Kurumzari Poni TV na pizaba nung tilgi Manipuri pau migeng tabiriba singbu Jennifer Sarmana taram nokchari hauzik pau sandok na pizari Manipurda ILP niyom chumna chana handabagi mayokta yaningdaba fongdoktuna JCILPS na sinduna ngasi sit in protest ama Kaisampat Laimazam Laikai community hall da pangthokre wakat mifam aduda poirei leimarol maira paibi apun balup ki vice president S mem chana haiki hauzik paliba lengak asina ILP chana hale card supire hairaga niyom chumna thabakta onthok piraktabasi pen de haina fongdokhi Adagi akoigi mito miam chachina akoide hengat padanata mitaye ba jati khunai je muthi ge dore isaching akoi pulamangna khunai kannawai dongta mama oibi na koi maya isaching na irei ba kalhauchi haibagi damakta khunai Manipur haiba khunai je kandabe ate akoina thamjaling badi aduga IMP gi ka to pire ne maya adu tei leiba ate haire Manipur sarkar na Kachi Saraga Piri Bra, Pidilbra, God Masingjo, Kanagi Gala, Hana Suklai, the way, which is Dama in the day. Asizo, Yang Bio, Haina Sarga, Hajeri Amaromda Kaisamthong AC intending candidate ama oidiba Thongnauza Mahesna Fongdorapada Democracy Chetpa Laibak Asida Hingsa Yaudana Wakat Mifam ama Fambasi Yafam Toi Wakat Mifam Famba Haibasi Ekogi Aningba Apamba Adu Kanghan Jabani Haina Mahakna Makatana Fongdoki Koi Huzik Sing Harabada Republican Party of India gi Huzik North East Observer la agasule koi Bino Nicole Jezi akoi lakadori ba January 5 ta su akoi gi Ramdas Athawale lakadori akoi Indian Minister akoi na state ta akoi na RPI na akoi na government manungda hanak lakadori election sida akoi na yaujagi haribase akoi na election the contest auriba sigu mayam sigi kai haiduino akoi gi change sama porok na bagi damakta mayam gi praja gi koi papoloi oibra koi representative leader oriba mayam sina akoi gi si mayam se koi democracy gi asengba wahan thok haitare si aduna hujing asi phambiriba ima sing lebiri mayam sida si thingbam thokte maramdi sidi yamna violence yaudana icham chamna santi one phamjaba mafam ne duna sida ai kasigi disturbance wibam thok tabrana kalle Human Rights Law Network ISRLN Socio-Legal Information Center Amadi Center for Constitutional Rights na tongan ba NGO humfuni thoiga khutsam naduna numit humni chupna chatharakpa awang nongpo ki oiba Human Rights Convention and the Law in the Northeast ki thoram ngarang Guwahati da laiba Don Bosco Institute Kharguli da loishinkre social activist, advocate, environmentalist, educationalist, doctorate amadi journalist kayana saruk yakiba thoram aduda Northeast the thokpa fact encounter, extrajudicial killing, climate change, land acquisition, prison rights, minority rights, nupi amasung angangi right, lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and intersex, LGBTQI right amadi
COVID pandemic manungi health right ki matangda kupna khana nainaki. Manipur dagi Human Rights Alert ISRA gi Executive Director Bablu Loitongbam amasung Extrajudicial Execution Victim Families Association Manipur IFAM gi President Renu Takhelambam yauna mioi tarana convention aduda saruk yaki. Fact encounter da laikidaba amasung dam ga mari lenyana laikidaba victim singi imung manungi mioi singsu thoram aduda saruk yaki. December tang mangada Nagaland gi Mon district ki manung chana laiba voting village athokiba hingsa gi thodok adugi matang dasu convention aduna kupna khanak nainakibaga loinyana Human Rights Law Network ISRLN Nagaland unit na thodok asiga yengshinabasu warep lauki. In between. It is so sad to see what happened even in the Wuzikiling, where the villagers were just blindly fired without any provocation. And in fact, there are 2 minors died in that case. One was inside the house. So see, even the children are not safe inside the house. One was inside the house while the male child, who was around 12 or 14 years, was just watching what was happening, because the villagers were after getting the information that the army. Jammu amasung Kashmir da thang tagi certificate pairabadi government gi thabak changbada quota pirabasu thang tagi horakfam oiriba Manipur dadi police constable changbagi lambi fawba pbd supnagi VIP lakpada salute tongnaba thambaga chap manare haina huye lalong thangta association Manipur gi president Huidrom Prem Kumar na phongdokre ngasi Jammu amasung Kashmir thangta association na sinduna Jammu gi indoor sport complex ta December 19 dagi haugadawriba 18 suba National Thangta Championship ta saruk yaruna bagi damak Manipur dagi sanaroi Manifu flag off tawbagi thoram amada mahakna wafam asi phongdokhibani Huidrom Prem Kumar na makata na haiki thangta hariba masana asi lamdam asidagi haurakhiba yamna chawthokningai oireba masana amani adubu ngasi National Championship saruk yaba chatka dawriba sanaroi khudingmak masa na paisa puthok chaduna chatpani lainga ki mateng amata fangde association su sel laitabana mateng pangbangamde thang tabu nungsiba sanaroi kaya lamdam asida lairi adubu masana asi lamdam asida di sakhang bidri recognize to bide hainasu mahakna phongdokhi championship asi pangthoka dawriba Jammu amasung Kashmir dadi sanagadawriba sanaroi sing amadi chatliba official singi laifam phawba paisa amata laudana laihali Jammu amasung Kashmir gi government na khudingmak puthoki inat ni haiduna VIP lakpada salute tongnaba khakta laiba certificate pairaba sanaroi sing asigi hingnana bagi lambi sinbide Tamil Nadu da handakta silambam haiba masana ama haudoki masana asida national amadi international certificate pairabadi UPSC changba fawba ayaba pigani haina government na lauthokre aduga Manipur dari constable oiba fawba yadri haina Huidrom Prem Kumar na penda ba phongdoki Mamang di event ani saru ya halani hodi federation na yadna ife amamon kada saru ya batare asumna national thangta championship ase masi abegi khalaiba asidagi amo national championship didagi khalaba koi bharat ki sanoi se bharat sarkar ki khelo india na tha de lupa lising tara ki scholarship ni nabi daba koi namuk selection tawra amuk tha ga adna hoji koi bharat ki state puna matta leiba thangta ki ihau tawjari ba sanaroi puna magna ekoi ge sigumba thangta se masida yamna faidana sanaba henna pam sanaba ga loinina laiba February tang manga dagi khelo india youth game aidna pangthok kadari be sisu ekoi ge bharat ki state kunga hundoi adiba union territory or kanda thama toi pai adigi pegi india ko mena pangthok kadari khelo india dagi saru ya gadori Improve cultivation practices of rabi crops under cluster frontline demonstration of oilseed crops. CFLG haiba nongmagi oiba training program ama Krisi Vigyan Kendra KVK Tamenglong ICARRC for on NEI's region na sinduna None district manung chanalaiba Longmai part 4 Peace Land pangthokre. Farm manager Gimbuin Lang Gangmaisu saruk yakiba thoram aduda wa ngangladuna SMS agronomy guy puichung kamaina pochai thabagi niti niyom sing utuna takhi loinana thoram aduda saruk yakiba mioi singasu khana nainaki Wang kedua dana, aku mitong training kat lang lagi.
Pulling in it, Jan, it on it, Kadausa. Demonstration on oil seat. Make it in that new nutrition guardian to equate it in that new Pikuan cow, pulling and bye Nagangina. Kumna says CFLD, Sakanit it all. Make crashing way. Ngasi 22 Sector Assam Rifles amadi Inspector General Assam Rifles East ki makada None Battalion gi Assam Rifles na None District ki manung chana laiba nungba khulda syntax tank sing gentokre nongmagi changdaba yadraba potlam sing khungang sing da fanghanba amasung khungang sing gi chakwa thorang lokhatpagi pandam da chacharakpa Assam Rifles ki Civic Action Project 2021-22 ga mari lainana None Battalion na nungba khulda syntax tanki asi khudol tawbani hairi masna khungang asida mayok nariba ising fangdabagi awaba adu kharada oirabasu kokhan bagal loinena yumthong kaya ama ising fangbang amhalagani amasung nungaiba punsi mahing ama ohelagani haina Assam Rifles na fongdokre None Battalion na lawriba thodang asna khunja singna security force singda thazaba hengal lakpaga loinena hena faba marisu sagalakli hairi Nungba khulgi authority sing su saruk yakiba thoram adu COVID-19 gi protocol ngakna pangthokhi Hauzik paugi manakchana atien babre amatang lawminasi Tapta Institute of Fusion Music Taiphumgi Makhada Taptagi Sai Khaktada Yumphamoiba The Voice of Taiphum Haina Mingthonba Singing Talent Hunt 4.0 Lakliba December gi tang kungamari Sogli Singaniga Kungamathoi Irai Numittagi Pangthokpa Haujaragani Episode 9 Sathagadoriba Fusion Music Competition Asigi Winner amadi first second runner up singda pigadaba khudung sava singdi Free the Isai Semba record changba amadi Tapta musical concert ta rotation 9 sarugyahanba asina singbani akupa marol gidamak 9362109942 natraga 6009166130 da pau view organized by Tapta Ven Music and Tapta Fan Club break matung taram nokchari makhata ba pau pizari Indian government na public sector ani privatization togani amasung banking laws amendment bill lising ani kun mathoi hauzik chathari ba parliament session da puthokani haina thorang toriba asigi mayokta yaningda ba fongdok tuna United Forum of Bank Unions na India sinba thungna lakliba December gi tang 13 amasung 13 ta bank sing strike chathagani hairi Manipur gi oinasu United Forum of Bank Unions Manipur state na numinini asida bank sing strike tawgani maram aduna achinba mathau taba sing mangjong nana transaction na chungba tawbina ba forum asigi Manipur state ki convener ai maipak maitei gi cherol amana hairi ngarang nungthil Imphal East District Police ki narcotic cell gi team amana chekon gi travel market gi Bisnupur ward number 7 thaning khuldagi jagailung kamai chahi nifu nithoi kauba mioi ama Heroin number 4 powder gram tara mathoi ge konana fari haidi Women's India Chamber of Commerce and Industry Yoga Council na Yoga Training and Research Center Manipur da tongan ba award ahum piraklei award sing asi center asigi Yoga Council Manipur gi President Sinam Tampha Devi na tha asigi tang tara mathoi da New Delhi gi Trimurti Bhavan da pangthopa thoram amada lawrakhibani hairi Award sing adudi Patanjali Award ta Yoga Training and Research Center Manipur Yogini Award ta Nongthombam Roma Santi Devi Sarungbam Jayashree Chanu amasung Maitri Award ta Thoithoi Khaidemni hairi Association of Manipuri Diaspora Aman Pune na haukiba December 12 da Marfuni Thoi Suba Nupila Ningsing Thoram Pangthokhi Thoram aduda association gi members singna Manipur gi thauna lebi ima singda ikai khumnaba utki hairi Nupilan gi thoram adu Pune de leiba association gi president gi yumda pangthokhi Aman asi Pune de leiba Manipuri singi punsi mahing hengat hanaba thabak tauba association amani Indonesia gi nongpok thangba sarukta 8.3 magnitude yauna yuha hakre Momir Town da haukiba yuha adu Flores Sida kilometer Taranipan district manga luna thokibani hairi
Pacific Tsunami Warning Center na tsunami thoklakpa yai haina warning piki adubu thodok asida asok apan thokibagi paw fangbadi laitri hairi. Ngasi Imphal da fongba paw chesingi maru eba paw khara yengminasi. Sangai Express Sarmila Afaspa Lokthok na ba mid pangba yare ILP niyam chumna chana halu JC Golden Eagle kanba ngamhaudre Jun phawbada prepaid meter panba loiselagani Pokna firm Chahi marigi mamangda Afaspa Lokthokpada Manipur amasung Assamna yade Harna Sambuna Miss Universe lising aniga kunmathoi luhup ukre NLCPR gi makhada Manipurna apunba project Chamaga humpudra taret ki manungda chamaga nifu nipan loisinkre kun positive oiki leitaba yaude huyen lampau Manipur police na former amasung sitting MLA singe mathakta lokhatpa case apunba case tara mapan gi manungda tara nithoi gi final report pikre case taret pending lady MLA Sarachandra gi mathakta file torakpa election petition gi judgment reserve tokre Sri Kasi Biswanath Dham Jatra gi thoram haibok chingda yengkre CM tumduna leiradi hongdokna ba agitation kaya chatharagani Naharol gi thodang ILP chatnarabasu police amasung DC na mathau tawdre CM tumduna leithokpiganu ILP gi chatna kanglon sembiu JC ILPS Nagaland gi paktak mihana North East gi afaspa lokthokadabani haina miyam na mid panghalagani Sarmila PM na leirum fi yanduna Kasi Viswanath corridor sangakre Naga singi maromdom lepchaba haibasi Naga singi fangfam thokpa hakni JPRN Hauzi aroi beda maru eba paw mohana pizari. Manipur da ILP niyom chumna chatna handabagi mayokta yaning da ba fongdok tuna JC ILPS na senduna ngasi sit in protest ama kai sampat laimazam laikai community hall da pangthokre. Awang nongpo ki oiba Human Rights Convention and the Law in the Northeast ki thoram ngarang Guwahati da laiba Don Bosco Institute Kharguli da loisin kre. Amadi Jammu amasung Kashmir da thang tagi certificate pairabadi government ki thabak changbada quota pirabasu thang tagi horakfam oidiba Manipur dadi police constable changbagi lambi fawba PBD hairi ngasigi oinadi poni TV na pizaba nung chilgi Manipuri paw miyeng tabiri basungbu amukhana khurumzari